Iya, saya mau pergi udu sana sekalinya bunyi nyaring gitu. Bruk gitu ya? Iya. Itu Langsung lari saya. Itu bagian dapur itu. Iya, enggak, waktu itu belum jatuh. Dengar suaranya saya lari. Oh. Bapaknya melihat saya lari, dia masuk. Nah, Baru saya suruh lari, saya bilang. Pas saya di tengah-tengah sini sama bapaknya, langsung suaranya jatuh di atas langsung tuh. drop gitu ya? Oh. Pas lihat keluar, lihat itu jatuh mati. Oh, jatuh. Untung Ada barang-barang yang nggak Yang rusak apa aja itu, Bu? di dapur hancur. Hancur ya? apanya? Iya. Atapnya ya hancur ya? Iya, segala dindingnya telepasan. Oh. Bisa kita lihat ke dalam? Bisa. Boleh Lihat temani aja. sama Ibu nanti. Oke. Untuk dari pihak hotelnya Bu, apakah dia bertanggung Udah jawab? langsung Tanggung jawab. Tanggung jawab ya. Oh, Sudah datang, Bu? datang. Oh Udah iya. panggil tadi. Oke. Pakai sirene ya.